Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ kaꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, June ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, g'aˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 7, Ngaˬ hui loˍ htaˇ ga laˇ puiˉ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Neˇ daꞈ jaˇ. 1426 hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lonˉ chi ve htaꞈ le, Maine k'oˆ ve, Maine tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ lonˉ uˉ peunˍ ve yoˬ. Yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Peˍceˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ ve hawˉ yehˬ lonˉ chi awˬ hk'aw leh, awˬ bawehˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ 9000 bawehˇ awˬ hk'oˆ te ve ceˇ. 900 bawehˇ maˇ heˆ, 9000 bawehˇ. Bawehˇ deˇ deˇ. Chaw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hawˉ yehˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ ve kaꞈ, jawˇmawˇ geh gaˬ tuˬ awˬ pon awˬ kaˍ teˇ taw peuˬ teˇ taw g'a hpanˍ k'ai jaˇ ve pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ hkawehˇ jawˇmawˇ maˇ kaˇ. Jawˇmawˇ ve hkawehˇ mvuhˇmiˬ yaˇ g'a k'awꞈ kaˇ htaˇ gaˬ k'o, caˉ htaꞈ caˉ ma teˇ taw peuˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te laˬ k'o awˬ hk'aw leh, teˇ pawˆ g'a kaˇ tuˬ ve kaꞈ awˬ yanˇ maw chaweh hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. K'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ jawˇmawˇ ve hkawˇ maˇ kaˇ. Jawˇmawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ leh, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ, maˇ hkawˇ k'o tiˉ taˆ private le, yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh ca cawˬ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh ca hpehꞈ chehˇ ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ kaˇ. Teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ kaˇ. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ, teˇ bawehˇ teˇ bawehˇ ve teˇ bawehˇ k'awꞈ loꞈ-e maˇ hpehꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ geh chehˇ a paˍ k'o jawˇmawˇ geh chehˇ a paˍ ceh g'a kaˇ ve, maˇ chehˇ a paˍ k'o jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve chi hk'e ve awˬ co-e cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi a nyi, ngaˬ hui ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˍ lo Hehˉ paˍ jawˇmawˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ te leh tawˍ ve tsuhˇ ve cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ kuˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha kaˇ tuˬ ve hehˉ le. G'a hpanˍ k'ai tuˬ ve yehˬ miˉ awˬ htaiꞈ awˬ htaiꞈ awˬ htaiꞈ htaiꞈ ve maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ htaiꞈ awˬ htaiꞈ hpanˍ k'ai leh, jawˇmawˇ geh gaˬ htaˇ gaˬ k'o, teˇ hkawehˇ ve kaꞈ teˇ nyiˇ ha pa maw tuˬ ve yoˬ law k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve kaꞈ jawˇmawˇ te piˇ maˇ g'a. Jawˇmawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ kaˇ k'o, mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve hehˉ le. Mvuhˇmiˬ leh jawˇmawˇ awˬ kaˍ lo kaꞈ lehˬ huiˍ lehˬ ve maˇ cawˬ leh, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ cawˬ ve pa taw, mvuhˇmiˬ kaꞈ gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ sheh bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Ngaˬ hui loˍ htaˇ ga laˇ puiˉ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'e le ve miˬguiˬ hk'oˆ awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Ngaˬ hui k'oˆ piˇ k'o, G'uiˬsha teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi miˬguiˬ hk'oˆ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ hk'e le. G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo kaꞈ maˇ kaˇ lawˬ lawˬ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ neˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kuˬ ve g'aˇ hteꞈ zuhˆ kuˬ htaˇ maˇ heˆ. Nyi ma hk'aw ceh dawˇ a leh k'oˆ ve ceh kaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha leh ngaˬ hui lehˬ neˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui yawˇ g'aꞈ kuˬ a k'o, maˇ heˆ k'o yawˇ geh bon lawˬ a k'o, k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ taˍ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ 33, 3 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ hpanˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, 46 te leh 52 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve aꞈ nyi htaˇ, Tiˇmehˇ ve yaˇ, Baˍtiˇmehˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ zuhˆ shehˍ te leh k'ai ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve Yeˍsuˆ tehꞈ yawˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh kuˬ ve yoˬ. Chaw zuhˆ shehˍ ve awˬ kaˍ lo yawˇ kuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve g'a kaˇ ve chaw pu k'o, taˇ kuˬ taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ leh tawˍ biˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ ve, chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. Chaw zuhˆ ehˍ shaˉ ehˍ te toˇ chehˇ ve awˬ kaˍ lo, chaw chi teˇ g'aˇ kuˬ ve hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ chi kaˇ ve yoˬ. A shu le ngaˬ kuˬ ve, oˇ ve hpaˇ ca shiˍ veu laˇ k'oˆ ve, Baˍtiˆmehˇ htaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ le? Nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le? Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le? Nawˬ ngaˬ kuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ na nyi piˇ tuˬ naˉ yaꞈ nyi hk'e le yoˬ k'o, Baˍtiˆmehˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ paw sha tcuh laˇ, ngaˬ cawˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ, yawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ mehˆ shiˍ mawˬ gaˇ ve yoˬ ce. Nawˬ yawˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ a na leh puiˉ peuˬ mehˆ shiˍ mawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, Baˍtiˆmehˇ chi mehˆ shiˍ mawˬ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhˉ ehˍ shehˉ ve awˬ kaˍ lo kuˬ piˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaˇ ve, miˬguiˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ ve peu taˍ ve chaw yaˇ ehˉ g'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kuˬ piˇ tuˬ ve tanˇ leuˉ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ hpehꞈ chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, miˬguiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, kanˉ kiˬ jaˇ ve moˉ jaˇ ve hk'aˬ hk'e ve maˇ taˇ ve hpehꞈ chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ piˇ haꞈ. Ngaˬ hui kuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha chi kaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ tawˍ taˍ ve maˇ teh taˍ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve menˬ jawˇmawˇ lonˉ awˬ co-e htaˇ k'o, yawˇ ve hawˉ yehˬ lo gaˬ la tuˬ a maꞈ lonˉ yehˬ miˉ shaw paˍ teˇ htehꞈ peuˬ teˇ htehꞈ te-a ve awˬ kaˍ yaˇ jaˇ jawˇmawˇ geh gaˬ-e tuˬ ve maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ tawˍ taˍ ve maˇ cawˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 27 ka neˉ 51 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh shaˉ cheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kaꞈ laˬ kaꞈ lonˉ chi cawˇ nawˬ te mawˇ hawˉ hk'a gaˬ nyiˇ hkoˇ tzuhꞈ sheˍ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˍ-a ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw Heˍbrehˇ ka naˉ ve awˬ 16 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, ga laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo jiˇ loꞈ-e-a veuˬ k'oˆ ve, ga laˇ tuˬ ve ha k'aˉ laˇ tuˬ ve awˬ bon g'a tuˬ, G'uiˬsha ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ-e tuˬ ve a hkaw-anˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo hk'a cawˬ taˍ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ te ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve yoˬ k'o, G'uiˬsha geh ngaˬ hui loꞈ-e maˇ gaˬ. G'uiˬsha geh k'ai maˇ gaˬ. Ngaˬ hui k'oˆ hkawˇ G'uiˬsha maˇ kaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ te sheˍ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ kaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ tawˍ taˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ neˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kuˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ ve k'oˆ ve chi, vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ-a ve maˇ heˆ law. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3, 16 awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ mehˍ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ ve neˇ Saˍtanˍ aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi, ngaˬ hui htaꞈ neˇ jaˇ neˇ jaˇ k'oˆ ve chi, awˬ paˇ neˇ awˬ dawꞈ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ law. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ neˇ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ teˇ kaˬ lo yawˇ ceh tiˉ kehˬ ca chehˇ taˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Teˇ nyi le le, mvuhˇ htiˇ la leh mehˆ meuˇ naˆ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ ve teˇ kaˬ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma g'a te leh hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ neˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ, oˇ teˇ hpawˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ le tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, neˇ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha lehˬ neˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ neˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ leh, hk'a loˍ la ve teˇ pawˆ le G'uiˬsha geh bon lawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ g'a zuhꞈ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ gu taˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ peuˬ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ neˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha maˇ mawˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ kanˉ maˇ te leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ kanˉ te g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui to ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve caꞈ caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, teˇ nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ pa taw na-e tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ leh, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw nyi ma ha lehˬ maˇ g'a dawˇ sha maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ, a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ chaw mawˇ loˍ ve, chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ htawˇ yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve peꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon G'uiˬsha naꞈ laˇ-oˬ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ to hu uiˍ piˇ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e yawˇ hui kaꞈ te maˇ g'a. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ piˇ sheh k'ai piˇ haꞈ shaˉ piˇ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˇ piˇ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a loˍ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, te yaˇ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha k'aˉ ve hk'aw, nawˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, dawˇ sha leh ve piˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ, Yeˍsuˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ laˇ ve, hteˇ cawˇ ve chaw, awˬ pon maˇ heˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ, teˇ cawˇ uiˍ htaˇ, k'awꞈ tuˬ paw laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, shiˍ beuꞈ ve baˬ, dawˇ hpfuhˇ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ a lawn tiˉ te leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ, pa daꞈ ve hk'a peu-eˬ te chehˇ laˇ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te lo, htaiˍ hk'awꞈ ve bon shinˉ nawˬ pon yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ, Yeˍsuˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ laˇ ve, teˇ cawˇ ve, teˇ cawˇ ve chaw, awˬ pon maˇ heˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ, teˇ cawˇ uiˍ htaˇ, k'awꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ paw laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, shiˍ beuꞈ ve baˬ, leh sheˍ htaˇ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ pa lo. Awˬ leh teˇ nyi gaˬ k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la leh, a ciˉ leh yawˇ htaꞈ pehˬ